Siga passo a passo de como ganhar ingresso do filme Som da Liberdade gratuitamente. Till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. Link na descrição, aproveita e me segue para mais dicas. I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest night. You are close.